Oh, Kelok Sembilan, ah, deh. Anta Kelok Sembilan, Pak. Deh, Pak. Kelok Sembilan lah. Ah, deh, deh. Ni lah Kelok Sembilan. Tagak siko cubo, ah. Anu, iyo, ka siko tagak kamari, ah. Tu kamera HP tu, ah. Lagi nah. Ah, siko tagak. Apo nak bafoto di Kelok Sembilan, ye? Iyo. Apo? Tagak nah. Tak Kelok Sembilan ni. Ko, eh. Ni, nah, tu, ah. Iko Kelok Sembilan, ko di Kelok Sembilan, ko mah. Tu nak Kelok Sembilan tu. Tu Kelok Sembilan, ko, ha, ko, ha. Ini, ini, ini rancak. Indak, indak, iko salah foto, tagak siko, siko, siko. Ajo, deh. Iko di ateh ko jambatan layang tu, ha, tu, ha. Ha, tu jambatan tu, nah, ha. Kelok Sembilan tu iko piang Kelok Sembilan. Ko Kelok Sembilan nak laju dia foto, dia foto di ko, apo lah. Ha, kitu jangan, kitu, kitu jangan lah.